Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom noog tsoom saib txhua leej txhua tus, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa niam hlob niam ntxawm na. Kuv kuj ua tsaug ntau rau nej thiab, nej kuj sawv sau ntawv thiab pab pab saib kuv cov video ua si yom. Ces lub sij hawm tam sim no yog 11 moos ib tag hmo na, ces kuv qhov nyuag los txog no kuv tej no ces tseem tsis tau da dej, tseem cheb muag zeeg, tseem los plaub paj cuag no na. Ces twb yog kuv muab chib chib thiab tshuab tshuab lawm xwb os, kuv tsis tshuab ces tseem tshaj qhov no. Ces kuv kuj tuaj saib nej cov YouTube, kuv los qhov nyuag xyaum ua xwb ces kuv kuj tsis txawj ua, ces kuv lam ua dog ua dig, lam los hais lus los kuv kuj zoo siab tias muaj ib co phooj ywg ho nyiam thiab no ces nej kuj sau ntawv tuaj kuv tias txhawb kuv lawm es kuv ho pab txhawb nej no, tiam sis mas kuv ho tsis muaj lub caij nyoog los teb nej lub sij hawm uas thaum nej qhov nyuag sau kiag ntawv tuaj ces kuv mam li teb nej rau tom qab los nej tsis txhob tu siab tsis txhob xav li cas na. Kuv ces kuv qhov nyuag los txog no ces kuv kuj sau sau ntawv teb qhov tug lawm, tiam sis mas tshuav ib txhia tej ces kuv tsis tau teb thiab. Yog nej sau tuaj no ces nej yuav sau rau kuv zaj video uas, los video uas tso ua ntej ntawd na, ces kuv thiaj li mus tshawb pom. Nej sau rau cov hauv qab ces kuv txij ntev ntev kuv li mus tshawb pom tej, ces kuv kuj laj laj mus tshawb thiab. Yog kuv los kuj muab hais los ces kuv tub tub nkeeg mus tshawb tej ntawd thiab ces kuv tso rau ces kuv lam tso ua si ces kuv cia li tso ntawd ces tag li ntawd lawm xwb ces kuv kuj tsis mus saib ntau thiab ces kuv los kuv mus ua ua hauj lwm thiab ces nkees nkees na. Ces kuv sau ntawv tuaj nej tej nej kuj sau sau ntawv zoo tuaj rau kuv ces kuv kuj xav kom nej txhawb nqa kuv, tiam sis mas nyob li lub sij hawm tam sim no los yog lub caij nyoog lub hli lub xyoo no no ces kuv kuj tsis muaj ib qho uas yuav ua kev lom zem rau peb saib li. Niaj hnub los hais txog niag kev dhuav kev lwj siab los nej ho zam lub txim thiab no. Yog hais tias muaj ib hnub twg los yog yuav tsum tuaj nrog nej sib hais lus kom lom zem tshaj thiab muaj lwm qhov uas zoo tshaj plawg qhov no mus lawm yav tom ntej no na. Vam thiab cia siab tias peb cov uas qhov nyuag xyaum ua xwb ces ib leeg ho qhia ib leeg, ib leeg ho txhawb ib leeg, kom peb ho muaj phooj muaj ywg coob coob yam lawv cov nrov nrov lawm thiab, kom nej ho paub kuv, kuv ho paub nej, peb ho sib hu sib tham lauj, los yog sib ua phooj ua ywg nyob rau saum huab cua los kuj yog ib qho zoo zoo siab hais tias, kuv los kuj yog Hmoob, koj los kuj yog Hmoob no na. Kuv ces kuv qhov nyuag los kiag txog ncua ib nyuag pliag no xwb no ntag, kuv los kuj tsis tau ntxuav ib ce li thiab, tau ntxuav muag tseem cib cib muag los nej ho zam txim na. Kuv ces qhov nyuag tawm plawg tom hauv lub niag qhov zoo nkaus nag tsuag tawm plawg qhov tuaj xwb ces tseem ceb muag tsawv, nej ho zam txim thiab kuj tsis zoo nraug li na. Cib ceb muag ces kuj laug heev na, plaub hau los tseem ntxhov quas niab li tsis tau khoom ntsis li. Nej ho pab tuaj txhawb nqa rau kuv tshooj nyuag no thiab. Tom ntej no yog muaj dab tsi zoo no los kuv mam li thaij tso qhov no rau peb saib. Zoo li nej twb pom kuv niaj hnub thaij ntawd no ces tej khib khib nyiab no xwb ces tsis muaj neeg xav saib tsis muaj neeg xav pom yom. Ces yog kuv txawj txawj hais lus no ces nej lam noog kuv cov lus xwb, ho yog kuv tsis txawj thiab no ces nej lam nkag mus ib nyuag xauj, nej ib nyuag xauj xwb los kuj yog ib qho zoo zoo no mas. Kuv kuj ua nej tsaug ntau na. Ok, ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hu ua tus Hmoob no nyob hauv lub qab ntuj no no mas nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau mus lub ntuj tag kis kaj mus ces muaj lub neej uas nrog lub ntuj kaj mus lawm yav tom ntej no na. Yog tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob txawv teb chaws no los hnub no pom kev lawm los hmo no ntawm 3 hmo ntuj tsaus ho ntawm nej ho pom kev lawm los kom nej mus ua hauj lwm mus taj laj lauj, mus qhov twg los kom mus mab xob dawm teg hlua xob dawm taw, mus zoo nrov los zoo txog vaj txog tsev los ntsib poj niam me nyuam nyob luag ntxhib ntxhi ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Nyob rau nej zoo rau nej txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg na.